Nyob hauv lub ntiaj teb no muaj ib txoj kev mob uas mob tshaj plam ib tug neeg mus thiab. Ntawd ces yog txoj kev nco. Kuv tsis yog nco koj heev heev, tab sis tsuas xav ntsoov koj. Tsis yog nco koj heev heev, tab sis koj nyob rawv hauv kuv lub siab. Tsis yog nco koj heev heev, tab sis txhua txoj kev xav tsuas muaj koj nyob. Koj yuav tsis nkag siab txog tej uas kuv khib koj, cem koj, hais koj yam tsis muaj hej phom, tsis nkag siab txog tej uas kuv me pais yam tsis hais lus. Koj yuav tsis nkag siab txog kuv tej kev me siab. Koj haj yam tsis nkag siab txog kuv tej kev zoo siab thiab mob siab uas kuv quaj rawv luag, luag rawv quaj. Koj kuj yuav tsis nkag siab txog yam uas kuv siv tag nrho lub siab lub ntsws hlub koj, los thaum kawg tau los tsuas yog txoj kev mob thiab kev xav. Kuj zoo yam li koj tau hais, kuv tsis paub txog koj tej kev zoo siab thiab kaj siab. Kuv tsis nkag siab txog koj ces zoo yam li nruab hnub tsis nkag siab txog hmo ntuj. Yog tias txoj kev uas kuv tawm hauv koj lub neej mus tuaj yeem ua rau koj muaj kev kaj siab, yog li ntawd kuv txaus siab ua txhua yam rau koj, hlub koj ua rau kuv qhov muag dig tag. Kuv hlub koj tshaj los tej no ho pauv tau dab tsi los? Ib lo lus yooj yooj yim xwb tuaj yeem muab kuv tshev tawm hauv koj lub ntiaj teb mus lawm. Cas yuav yooj yim ua luaj, cas yuav siab dub tag npaum. Hlub yog ob leeg hlub, mus cas ho yog kuv xwb. Txoj kev phem cas ho yog kuv ib leeg tsim. Kuv tsuas yog ib tug neeg dog dig xwb, yuav ev tsis tau txoj kev mob no. Nyob rau lub sij hawm no, txoj kev hnov qab koj thiaj yog txoj kev kaj siab ntawm kuv lawm xwb. Muaj qee zaus txoj kev uas tso lwm tus mus los kuj vim yog hlub tiag thiab. Muaj ntau zaus kuv yeej xav hnov qab koj es nco lub ntiaj teb no xwb, tab sis kuv ho hnov qab lawm lub ntiaj teb es ho nco ntsoov koj. Txawm tias kuv yuav nyob nrog txoj kev mob no mus txog thaum twg los xij, kuv txaus siab tso koj mus ua raws li koj siab ntshaw. Cia txhua yam kev mob rau kuv ib leeg ris, tsis vim dab tsi, twb vim kuv hlub koj.